קוק ווער איז דא. פיין, יעצט האלט מיר דא אנהייב די תקופה פון אלישע הנביא. שטייט אזוי, אונז האלטן מלכים ב' פרק ג'. יהורם בן אחאב מלך על ישראל בשומרון בשנת שמונה עשרה ליהושפט מלך יהודה וימלך שתים עשרה שנה. אונז האבן שוין געהאט געזען, אחאב איז געשטארבן, ער האט איבערגעלאזט א זון אחזיהו, אחזיה איז געווען קעניג איך מיין צוויי יאר, און ער האט געהאט די גאנצע מעשה מיט אליהו הנביא, ארויפגיין און אראפגיין, אראפגיין פון די בעט, אראפגיין פון די בארג, אונז האבן שוין געזען, ער איז געשטארבן, נישט געהאט קיין קינדער, האט אים זיין ברודער יהורם איבערגענומען. יהורם בן אחאב מלך על ישראל בשומרון בשנת שמונה עשרה ליהושפט מלך יהודה וימלך שתים עשרה שנה, איז געווען 12 יאר קעניג דער יהורם, ויעש הרע בעיני ה' רק לא כאביו וכאמו, ויסר את מצבת הבעל אשר עשה אביו. רק בחטאות ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל דבק לא סר ממנו. so basically איז אזוי, די זיין טאטע מיט זיין מאמע און זיין ברודער זענען ממש געווען די גרעסטע רשעים וואס כלל ישראל האט אמאל געזען, עובדי עבודה זרה next level. so דער יהורם איז געווען א גרויסער רשע, ויעש הרע בעיני השם, רק לא כאביו וכאמו, יא זיין מאמע איז דאך איזבל, נישט יעדער מענטש איז מיוחס נאך זיין מאמע, די מאמע איז אזא גרויסע מרשעת, so זי, so די טאטע און די מאמע האבן געדינט ממש עבודה זרה, די בעל און אשרה, און ער האט נאר די עגלים פון ירבעם בן נבט, דאס איז נאך געווען, פיין. יעצט אזוי, דאס איז די context. so אונז האבן יהושפט מלך יהודה פון איין זייט, יהורם בן אחאב אויף די אנדערע זייט. יעצט אונז האבן שוין געזען די scene זיך אויסשפילן, ענדליך, וואס פון וואס גייט יעצט קומען, דאס אז אחאב האט געוואלט גיין אין מלחמה קעגן ארם, און ער האט געפרעגט יהושפט צו ער וויל גיין אין מלחמה, יהושפט האט געזאגט אז מען דארף פרעגן א נביא, און מען האט געברענגט אלע נביאים, אמת'ע נביאים, פאלשע נביאים, מיכאל בן ימלה, די גאנצע מעשה, צדקיהו בן כנענה, קנה ברזל, עיין שם. מורא'דיג א ענדליכע scene גייט זיך יעצט איבערשפילן מיט די זון, מיט יהושפט, די זעלבע מענטש, און ווי הייסט ער, און יהורם. so יעצט און מען מישט צוריק צו מלכים, ס'וועט מסתם זיין סוף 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 מלכים א'. איין קליינע פסוק באהאלט זיך דארט, וואס offer ט נישט קיין סאך information, דאס איז מלכים, ווי איז עס? מלכים א, די ערשטע פסוק אין מלכים ב', ויפשע מואב בישראל אחרי מות אחאב. ויפשע. so, מואב, יעדער ווייסט ווי מואב איז, right? מואב. so ברענג, דא איז אונזער map. דאס איז אונזער faithful map. so דאס איז עס. מלכים בית א' א'. so דאס, okay, so דאס איז אזוי. איין מינוט, לאמיר טרעפן פונקטליך ווי מען רעדט דא פון. so, דאס איז אזוי. דאס איז, דאס איז ארץ ישראל. ווען מען רעדט ארץ ישראל מיין איך צו זאגן ישראל, יא, דאס איז ארץ ישראל, דאס איז ארץ יהודה, לאמיר זאגן פון דא ארויף איז ארץ ישראל, פון דא אראפ איז ארץ יהודה. דאס איז גלעד, דאס איז עמון, און דאס איז מואב. אדום. okay? אדום, מואב, עמון, הרי גלעד. יעצט אזוי. די חברה, basically יעדער איינער דא האט דוד המלך אפגעווישט און ער האט זיי איינגענומען אלס vassal state meaning אז זיי זיי געבן אים taxes און מען געבט אים דאס. יעצט וואס איז געשען איז אזוי, ער, מישע מלך מואב, האט ווידערשפעניגט. יעצט so וואס איז געווען איז, דאס איז מואב, עס גייט ארויף דא העכער אויך, העכער, העכער די נחל, so דאס איז מואב, ביז בערך דא ערגעץ, דאס איז עמון. So, וואס איז געשען איז אזוי, אין מלכים בית א' א' שטייט ויפשע מואב בישראל אחרי מות אחאב. So מ'גייט דא לערנען יעצט וועגן א מלחמה. אין די מלחמה איז דא מורא'דיג, מורא'דיג שווער וואס דא גייט פאר מיט די מלחמה. ערשט לאמיר זען איין זאך. מישע מלך מואב היה נוקד. נוקד מיינט ער איז געווען, ער האט אסאך בהמות. נוקד, נקודים, עקודים נקודים ווורידים. נוקד איז א איז א shepherd קען הייסן א נוקד. איז ער האט געהאט אסאך בהמות. והשיב למלך ישראל מאה אלף כרים ומאה אלף אילים צמר. So מישע מלך מואב פלעגט געבן tax, די revenue וואס פלעגט אריינקומען אין אין צום מלך ישראל יעדע יאר איז געווען 200,000 בהמות. יא, 100,000 כרים איז שעפסעלעך, און אילים צמר איז זכרים, ס'איז זכרים מיט נקבות מסתם, אזוי שטעל איך זיך פאר. יא, וואס איז די. ס'איז ביידע גראדע די צמר sound דא ווי די ווי די ווי דאס איז די זאך, אבער okay fine. על כל פנים, א גרויסע tax revenue געווען. יעצט, ויהי כמות אחאב ויפשע מלך מואב במלך ישראל. Fine. איז אחאב איז געשטארבן, אחאב איז געווען א מורא'דיגע powerful קעניג, דאס וואס ווילאנג אחאב האט געלעבט האט ער גארנישט געטון, נאכדעם וואס אחאב איז געשטארבן האט ער אויפגעהערט צאלן זיין tax, ויפשע, ויפשע, פשטות ער האט אויפגעהערט צאלן, און מיט דעם האט ער מורד געווען, מ'וועט באלד זען מער אריינגיין אביסל אין דעם. ויצא המלך יהורם ביום ההוא משומרון ויפקד את כל ישראל, so, מ'גייט אין מלחמה, דארף מחנך זיין דעם עולם דארט. וילך וישלח אל יהושפט מלך יהודה לאמור, האט ער געשיקט פאר יהושפט'ן, זאגט ער אים אזוי, מלך מואב פשע בי, התלך איתי אל מלחמה התלך איתי אל מואב למלחמה, דו קומסט מיט מיר אין מלחמה קעגן מואב, ויאמר אלך, אלך, איך גיי מיט דיך, כמוני כמוך, כעמי כעמך, כסוסי כסוסיך. Verbatim וואס ער האט אים געהאט געזאגט, וואס ער האט געזאגט פאר זיין טאטע, ווען ער האט אים געפרעגט צו דו גייסט מלחמה מיך קעגן ארם, האט ער געזאגט די זעלבע זאך. נאר דעמאלטס, אויב מען מישט צוריק, מישט צוריק צו מלכים א', פסוק, פרק כ"ב, sorry, פרק כ"א, איין מינוט, ווארט, ווארט, ווארט. פרק כ"ב, פרק כ"ב, פסוק ד', ויאמר אל יהושפט, התלך איתי למלחמה ברמות גלעד, ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, יא דאס איז פאר די טאטע פון יהורם, פאר אחאב, כמוני כמוך כעמי כעמך כסוסי כסוסיך. אבער, זייער אינטערעסאנטע זאך וואס יהושפט זאגט דארט פאר די טאטע, ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, דרוש נא כי היום את דבר השם. לאז פרעגן א נביא. דא דא יהושפט איז נישט concerned וועגן א נביא. ויאמר, איזה דרך נעלה? ויאמר, דרך מדבר אדום. So דא, זיי טוען עפעס א מורא'דיגע מאדנע זאך. So זיי גייען אין מלחמה, זיי גייען ארויס פון דא. Okay? לאמיר זאגן, שומרון. דאס, די גאנצע שטח דא איז די שטח, די territory אין question. So וויאזוי גייט מען פון דא צו דא, צו דא לאמיר זאגן? קענסט גיין צוויי וועגן. אדער קענסטו גיין דא, לאמיר זאגן, אדער parallel מיט די ירדן, אדער אריבער גיין איינע פון די נחלים דא און אריבער גיין פון די זייט, אראפ גיין פון די north. אדער קענסטו גיין אדורך מדבר יהודה, אריין דורך אדום, אראפ אזוי. כ'מיין דאס איז וואס ער מיינט צו זאגן. אז זענען געגאנגען all the way אזוי. און דאס מאכט נישט קיין sense. פאר קיין שום סיבה אין דער וועלט מאכט דאס נישט קיין sense. צריך עיון גדול פארוואס זיי האבן דאס גע choose ט. כ'בין זיכער ס'איז דא א תירוץ, אבער ס'איז primarily מאכט עס נישט קיין sense ווייל ס'איז צוויי מאל די distance און ס'איז א מדבר. און נעמען א army דורך א מדבר איז זייער נישט קיין קלוגע זאך. אה, so פשטות, יא, so again, די פלאן, מ'גייט זען שפעטער אז אז מלך אדום האט אויך א נגיעות דא אין מלחמה. די שאלה איז אבער צו ס'האט געמוזט גיין אזוי, meaning דו מוזט גיין אזוי, פארוואס קענסטו נישט מאכן א פלאן? דו גייסט שוין זען וואס גייט יעצט דא געשען, right? וואס גייט דא געשען? וילך מלך ישראל ומלך יהודה ומלך אדום, זעסט דאך דא האבן זיי אויפגעפיקט מלך אדום, ויסובו דרך שבעת ימים ולא היו מים למחנה ולבהמה אשר ברגליהם, נישט קיין וואסער, obviously נישט קיין וואסער, יעצט דרך המדבר נישט קיין וואסער, ויאמר מלך ישראל אהה כי קרא השם לשלושת מלכים האלה לתת מיד מואב. איך האב נאר נישט קיין וואסער. וואס וועט זיין איז מלך ישראל שרייט ער איז דא responsible ער איז דא גערופן אויף די מלחמה איז ער שרייט אהא די אייבערשטער דא וויל אונז אלע איבערגעבן ביד מואב. און דא פתאום ויאמר יהושפט אין פה נביא לה' ונדרש השם אותו. ויען אחד מעבדי מלך ישראל ויאמר פה אלישע בן שפט אשר יצק מים על ידי אליהו. יא. אלישע איז דא. What a coincidence. אלישע איז דא. ווער איז אלישע בן שפט? אשר יצק מים על ידי אליהו. ער האט באדינט אליהו. ער האט געגאסן וואסער אויף זיינע הענט. ער האט אים באדינט. ויאמר יהושפט יש עושה דבר השם. ער ער האט האבן דבר השם. אדער ער פרעגט. אדער ער זאגט. מסתם זאגט ער אז מסתם האט ער דבר השם, וועגן דעם איז ער דא, וירדו אלה מלך ישראל וישפט מלך אדום, זייער אינטערעסאנט, זיי זענען אראפגעגאנגען, די אלע דריי קעניגן זענען אראפגעגאנגען, נישט גע summon ט אלישע צו זיי, זיי זענען אראפגעגאנגען, די דריי קעניגן, חזל זאגן א שיינע זאך, אז זיי זאגן אז ס'איז דא מלך ישראל מלך אדום, יהושפט רופט מען ביים נאמען, פארוואס רופט מען זאגט מען נישט מלך יהודה, זאג איך ווייל זיי זענען געגאנגען אלס גרויסע חשוב'ע מלכים, יהושפט איז געגאנגען אלס א plain ע מענטש, ער איז געגאנגען אלס יהושפט, נישט געגאנגען אלס, געגאנגען מיט א מיט א הכנעה. על כל פנים ויאמר אלישע אל מלך ישראל מה לי ולך לך אל נביאי אביך ואל נביאי אמך. So יהושפט איז זייער נישט happy. נישט יהושפט. אלישע. אלישע זעהט יהורם בן אחאב, גרויסע רשע. א רשע בן רשע בן בנו פון א רשע, ממש א רשע דורי דורות שוין. פון די טאטע זייט, פון די מאמע זייט, פון די גאנצע זאך. און אלישע ווערט זייער upset ווען ער זעט אים, און מה לי ולך, וואס קומסטו צו מיך, לך אל נביאי אביך ואל נביאי אמך. ויאמר למלך ישראל, אל, רעד נישט אזוי, כי קרא השם לשלוש מלכים האלה לתת ביד מואב. אין אנדערע ווערטער, don't get bent out of shape, it's not about me. ס'איז דא דא כלל ישראל זענען א סכנה, יא, מיני, די אייבערשטער כביכול, מיני, די אייבערשטער האט אונז געשיקט דא, מיני, קענסט דיך רעגן אויף מיך וויפיל דו ווילסט, אבער עס איז דא א פראבלעם אהער. ויאמר אלישע חי השם צבאות אשר עמדתי לפניו, שיינע לשון, אשר עמדתי לפניו, חי השם צבאות אשר עמדתי לפניו, כי לולא פני יהושפט מלך יהודה אני נוסע ומביט אליך ממרחק, ווען נישט יהושפט איז דא, קוק איך דיך נישט אמאל אן. יעצט וואס אביסל אינטערעסאנט איז אזוי, יהושפט האט נישט געפרעגט די נביא פארדעם צו ער קען גיין אין מלחמה, בשונה צו די מלחמה פריער, צריך עיון, number one. צריך עיון number two, נארמאל ווען ס'איז נישטא קיין וואסער איז ווייל די אייבערשטער איז ברוגז. יא, וועגן דעם גייט מען צו די נביא. יעצט, אויב די אייבערשטער איז ברוגז איז, און אזוי ווי ס'זעט אויס טאקע אלישע איז ברוגז, איז אויב אזוי פארוואס האט ער נישט קיין פראבלעם מיט יהושפט? האט יהושפט געטון די ריכטיגע זאך אדער נישט? אויב יא פארוואס נישט זאגן א וואסער? אויב נישט איז פארוואס פארוואס האט נישט קיין אלישע קיין פראבלעם? פארוואס האט אלישע נאר א פראבלעם מיט יהורם נישט מיט יהושפט? ס'איז אביסל א צריך עיון. פיין. על כל פנים, אלישע got very worked up, געשריגן, איז יעצט זאגט ער ועתה קחו לי מנגן. ער וויל זאגן נביאה ווייל יהושפט איז דא, און יהושפט deserve ט אז אלישע זאל אים געבן א נביאה, אבער אלישע איז ברוגז, so יעצט קען ער נישט זאגן קיין נביאה ווייל נביאה דארף מען זיין רואיג, איז ממילא זאגט ער קחו לי מנגן, לאמיר שפילן א ניגון, והיה כנגן המנגן ותהלך יד השם. So, געשפילט א ניגון, אלישע איז אריין אין די zone, ער האט זיך דערהויבן, זיך בארואיגט, און ער האט געקענט זאגן נביאה ויאמר, כה אמר השם, עשה הנחל הזה גבהים גבהים, ס'וועט ווערן אזעלכע, כ'ווייס נישט וואס די ריכטיגע טייטש פון די ווארט גבהים איז, אזעלכע קליינע puddles פון וואסער אזוי. כי כה אמר השם לא תראו רוח ולא תראו גשם והנחל ימלא מים. עס איז נישט קיין רעגן, נישט קיין ווינט, עס וועט קומען וואסער. ושתיתם אתם ומקניכם ובהמתכם. ונקל זאת בעיני השם ונתן את מואב בידכם. און דאס איז בקטנה, די וואסער. עכט עכט עכט, די גרויסע זאך גייט זיין אז מען וועט געווינען די מלחמה. ערשטנס, סתם א אינטערעסאנטע הערה, ווי גייט זיין וואסער אויב ס'איז נישטא קיין רעגן? איז זייער אינטערעסאנטע זאך איז דא, די מענטשן וואס קענען די land דארט. describe ן אז נעבעך ס'איז געשטארבן קינדער דארט, איך געדענק א גאנצע באס, ס'איז געווען א גרויסע באלאגאן, אין די south פון ארץ ישראל איז דא flash floods, ס'האט נישט דא קיין רעגן, ס'איז דא רעגן איך ווייס נישט ווי אין די מדבר, און ס'ווערט ס'ווערט ממש ס'ווערט ס'איז דא river bed וואס איז valleys ממש וואס קען פון איין מינוט אויפן צווייטן פשוט גיסן וואסער. יא. איז דאס איז בעצם וואס אלישע זאגט לכאורה. ס'איז נישט דא קיין רוח, ס'איז נישט דא קיין גשם, פון איין מינוט אויפן צווייטן וועט זיך אנהייבן גיסן וואסער. והכיתם, זאגט אלישע אזוי, כל עיר מבצר וכל עיר מבחר, יעדע שטאט, so וואס איז א עיר מבצר ווייסן אונז, א עיר מבצר איז א יא א fortified city, און א עיר מבחר איז יעדע גוטע שטאט, וכל עץ טוב תפילו, און יעדע גוטע בוים זאלט איר צופליקן, וכל מעיין המים תסתמו, און די וואסער זאלט איר צושטאפן, וכל החלקה הטובה תחבו באבנים, אין אנדערע ווערטער, destroy the land. נישט פשט מען זאל נעמען מען זאל טון מען זאל מאכן. פשוט ווי זאגט מען torch the land. זאל נישט איבערבלייבן גארנישט גארנישט. ס'איז זייער נישט א איסור אין די תורה. יא, מיניג, לא תשחית, בל תשחית. לא תשחית הייסט מיינט ווען דו גייסט אין מלחמה טאר מען נישט דא פראווען בל תשחית. פיין. לאמיר זיך דא אפשטעלן א מינוט. so, אונז האמיר געזען אז די מלחמה זעט אויס פראבלעמאטיש. so, פשוט ווייל מ'ווייסט נישט צו די אייבערשטער איז יא happy, די אייבערשטער איז נישט happy. וואס איז פשט אין די passionate דאס פון אלישע? מצד אחד איז ער ברוגז, ער שרייט אים אן, און מצד שני איז ער ממש והכיתם כל עיר מבצר, ווי זעט מען אזא וכל עץ טוב תפילו ומים תסתמו? פארוואס? וואס מה יש לך מזה? די מעלה פון די פרק פאר אונז איז אז אויף די פרק איז דא עפעס וואס איז מסתם נישט דא אין גאנץ תנך, און דאס איז כמעט נישט דא אין תנך, ס'איז דא, ס'איז דא אביסל, סנחריב איז אויך דא שפעטער, אבער דא איז ממש, די רעדסט פון א one in a million find, איז אין די eighteen fifties האט א archaeologist אין וואס איז היינט Jordan האט געטראפן א שטיין וואס משה מלך מואב האט געשריבן, so דאס איז unbelievable, ממש unbelievable, קענסט דיך פארשטעלן אויף די מעשה, זיין זייט פון די מעשה. משה מלך מואב, אונזער מענטש דא, וואס אונז רעדן מיר דא פון. יעצט, יא, משהו כזה, איז יעצט אזוי. איינער וואס קען ליינען אונזער לוחות דא, קען עס ליינען, אזוי זעט עס אויס. דאס איז די טעקסט. so איך וויל ליינען דא די טעקסט. ווייל יעדער האט געשריבן, יעדער דא האט גערעדט די שפראך. יא, יעדער האט גערעדט די זעלבע לשון קודש, אביסל ארויף אביסל אראפ. על כל פנים, מואבית, אדומית, זענען אלע sister languages צו לשון קודש. איז די אלע, יא. איז יעצט איז אזוי, איך וויל איך דיך ליינען וואס ער זאגט דא. זאגט ער אזוי, okay דאס איז די original, דאס איז נישט די נקודות זענען פשוט updated אבער דאס איז די original דאס. יעצט איך האב אביסל א פראבלעם ווייל די נקודה איז זייער אנדערש און דאס מאכט משוגע, דארט איז נישטא קיין נקודות פארשטייט זיך, אבער זאגט ער אזוי, און דאס קען געבן פערספעקטיוו, איך האב געזען א מאמר, ס'איז דא אפאר מאמרים וואס פארשידענע אידן האבן געשריבן צוצושטעלן די צוויי פרקים און מיט דעם איז מען מסביר די גאנצע זאך, מכונת סאמעט נעמט עס צאם אויף א beautiful אופן, אבער דא פשוט דאס האב איך אראפגענומען פון וויקיפידיע, פון Wikitext, דאס איז די לשון פון די מצבה דארט, שטייט אזוי, אנכי מישע בן כמוש, איז כמוש דארף מען וויסן איז אזוי, כמוש איז די הויפט גאט פון מואב, אזוי ווי יפתח זאגט דארט פאר אז אשר ירשך כמוש אלהיך, כמוש איז די דאס פיין. ווערט דערמאנט אין מלכים אויך אין אנהייב. אנכי מישע בן כמוש מלך מואב הדיבוני, פון דיבון, יא עטרה איז ווי דיבון. אבי מלך על מואב שלושים שנה לאמיר זאגן, ואנכי מלכתי אחר אבי. ואעש את הבמה הזאת, איך מאך די במה, די גרויסע מצבה דא, לכמוש, בקרחו, כי הושיעני מכל המלכים, ווייל ער האט מיך געראטעוועט פון אלע מלכים, וכי יראני בכל שונאי, און ער האט מיך געוויזן א נצחון אין אלע מיינע שונאים. עמרי מלך ישראל, מסתם פון אים רעדט מען, ויענו את מואב ימים רבים, יא, אונטערטעניגט מואב און געפייניגט מואב ימים רבים, כי יאנף כמוש בארצו, ווייל כמוש איז געווען ברוגז, יא, meaning, איז א איז איז devout like no one's business, דאס איז איין זאך וואס מען קען דא זען, יא, כמוש נאכאמאל איינמאל נאכאמאל נאכאמאל, כמוש איז געווען ברוגז, ממילא האט ער געלאזט אז מלך ישראל עמרי, דאס איז אחאב איז יא אחאב בן עמרי, איז פיין. ויחליפו בנו, נאך די עמרי, מסתם מיינט ער אחאב, איז האט איז געשטארבן, האט איז זיין זון אים איבערגענומען, ויאמר גם הוא אענה את מואב, איך וועל אויך פייניגן מואב, בימי אומר כן, וארא בו ובביתו, קיצור איך, איך בין נישט קלאר אין די לשונות דא, אבער basically איך האב, איך האב געזען אין אים I guess א נקמה, וישראל אבד אבד עולם, ישראל איז דערנאך, וירש עמרי את ארץ מידבא, ניין so I guess וארא ס'איז פארקערט, okay, איז עמרי האט גענומען מידבא וואס דאס איז historically מואבי, וישב בה א יאר און א האלב, און זיין זון 4 יאר, וישביה כמוש בימי, ויבן את בעלמון, ואת בית אשיח, ואת את קריתים, ואיש גד ישב בארץ עטרות מעולם, ויבן המלך את עטרות. eventually קומט ער צו צווישן ווי ער זאגט דא ואהרוג את כל העם, איך האב אויסגעהארגעט די גאנצע עולם דארט, הקריות לכמוש ולמואב ואשב משם, און איך האב געפאנגען פון דארט את אריאלה דוידא, לכאורה עפעס מיט דוד המלך, און איך האב אים גענומען צו כמוש, איך האב אים ארויסגעשלעפט דארט ואשב בו איש שרון ואת איש מחר, פיין. ויאמר לי כמוש, כמוש האט מיך געזאגט, יא meaning די גאט האט מיך געגעבן power, לך אחוז את נבו על ישראל, נעם צוריק נבו פון די אידן, והלך בלילה, וילחם בה, מבקוע השחרית עד הצהריים, פון צופרי ביז ביינאכט, ואחזהו און איך האב עס באקומען, ואהרוג כולה, איך האב אויסגעהארגעט די גאנצע זאך, שבעת אלפים גברין, 7000 מענער, וגירין וגברות וגירות ורחמות, ס'איז sound basically ווי אלעס, מענער, פרויען, קינדער, אלעס, כי לאשתו כמו שהחרמתיהו, basically ער האט געמאכט א massacre, 7000 ווייבער, קינדער, אלעס, ער האט געמאכט די massacre לכבוד זיין גאט, כמוש מיט זיין ווייב אשתו. ואקח משם את כלי השם, גענומען דארט די כלי השם וואס איז געווען דארט, זעהט זיך אויס א במה פארן אייבערשטן דארט, ואסחבם לפני כמוש, און איך האב עס געברענגט פאר כמוש. און מלך ישראל בנה את יעץ, ער האט געבויט די שטאט יעץ, וישב בה, און ער איז געווען דארט ווען ער האט געפייט מיט מיך, אבער למעשה איך האב אים איבערגענומען, פיין. און ער גייט דארט אדורך אלע שטעט וואס ער האט אוועקגענומען פון אים. פיין. eventually, דא דא דא, די rest, מען האט דאך נאר די אויבערשטע חלק, מען האט נישט די אונטערשטע חלק, so basically וואס דא שטייט איז אז, וואס דא שטייט איז אזוי, מואב, אזוי ווי ס'שטייט אין נביא, איז געווען אונטערטעניגט אונטער בית עמרי, אונטער אחאב, אונטער עמרי, whoever it is, for a while. At a certain point האט ער ווידערשפעניגט און האט צוריקגענומען א געוואלד מיט שטעט וואס ער האט צוריקגענומען פון ארץ ישראל. So, ס'איז זיינע שטעט וואס ער האט צוריקגענומען. יעצט, נישט נאר דעם, און דאס איז פארוואס ס'איז זייער important, ער האט אויך געמעסעקערט גאנצע די אידישע שטעט. So, דאס ווערט נישט דערמאנט אין נביא. יעצט, איך האב געזען אז רבי יהודה אליצור, דאס, זיי זאגן אז ס'קען זיין אז די סיבה וואס דאס ווערט נישט דערמאנט אין נביא איז פשוט פאר די זעלבע סיבה וואס ער שרייבט עס, right? Meaning, וואס שרייבט מען? מען שרייבט זאכן וואס מען מוז שרייבן, יא, meaning דאס שרייבן זאכן וואס דו מוזט שרייבן פאר די מעשה, און א מעשה אזוי ווי שירת הים למשל איז חשוב ווייל ס'איז א קידוש השם, השם ישמרך השם שמו, און דארט ווי מען פאלט זאגט מען אז די אייבערשטער פאנישט אונז, און אונז זוכט מען נישט מאריך צו זיין אויף די זאכן ווייל ס'איז א חילול השם, און יעצט קוקט מען נישט אן די זאכן אזוי ווייט פון די פערספעקטיוו, אונז האבן שוין אויפגערעגט אפאר מענטשן back in the day ווען איך האב געזאגט אז בשם ר' ברוך מונקאטשער יא, אויפגערעגט א bunch מענטשן אז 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 גערעדט וועגן די קריג, מענטשן זענען געשטארבן על קידוש השם, האט ער געזאגט עס איז געווען די גרעסטע חילול השם. Meaning ווען מען פארלירט א מלחמה, אין לך חילול השם גדול מזה, יא, עס איז צי ילדך תשי, ס'איז א גרויסע פראבלעם, איז אונז זאגן מיר נישט סתם איבעריג אז מואב איז דא געקומען און דא אויסגע'שחט'ן גאנץ די אידישע שטעט. אבער אונז האבן נישט קיין סיבה נישט צו גלייבן וואס משה מלך מואב שרייבט, מיינט אוודאי יעדער boast, מען געבט יעדעם איינעם boasting rights, אבער ער זאגט דאך עפעס, יא? איך מיין ס'איז זייער נישט מסתבר ער באקט דא אויף א מעשה סתם whole cloth, so לאמיר זאגן ס'איז נישט אינגאנצן פונקט וואס ער זאגט, אבער ער האט דא געמאכט א massacre, נו, די עיקר איז אז מסביר וואס דא גייט פאר, און יעצט בעצם מיט די פערספעקטיוו דארף מען פארשטיין אזוי, דא איז דא א מלחמה וואס מ'דארף נישט פרעגן אפילו א נביא לכאורה פארדעם, דא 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 א וויכטיגע מלחמה, דא א וויכטיגע מלחמה נקום נקמת השם נקום נקמת ישראל, דאס איז א וויכטיגע, חוץ פון דעם אז מ'דארף צוריק אז אז ויפשע מואב און ער האט אויפגעהערט צאלן די taxes און דאס אויך, אבער דאס איז נישט אלעס, ער האט דא געמאכט א חילול השם, ער האט געמאכט א tremendous חילול השם, ער האט גענומען די כלים פון א במה להשם, א במה קען זיין א מצוה דעבירה פאר א איד, יא אבער ווען א גוי איז א anti Israel ווייסט מען דאך ביי אונז איז אנטיסעמיט. יא ווען די האסט די און נישט קיין קנאי ביים צושטערן די במה להשם דארט נעמען די כלים פאר כמוש האט נישט געמיינט די איסור הבמות. יא ס'איז אין לך חילול השם גדולה מזו און ממילא איז אזוי ווי די פלישתים האבן גענומען די ארון און געלייגט אין בית דגון. קיצור דא דא א גרויסע חילול השם. און קען זיין אלישע איז דארט געווען לכתחילה אין די מלחמה ווייל ער האט געהאלטן פון די מלחמה. און יהושפט האט נישט יהושפט האט נישט געטון קיין עבירה וועגן דעם. נאר יהושפט איז געגאנגען מיט א attitude אז ער גייט נקום נקמת השם. יהורם איז געגאנגען מיט א attitude אז ער קומט דא צוריק נעמען זיינע taxes און whatever זיינע אנדערע חשבונות זענען געווען. וועגן דעם ווען מען קומט צו אלישע, אלישע האט נישט קיין פראבלעם צו רעדן מיט יהושפט, אבער אלישע ברוגז אויף יהורם. קיצור, ס'איז מסביר דא די קאמפלע און בעיקר גראדע איך מיין וואס איז זייער שיין איז, ס'איז מסביר די רציחה פון אלישע. וואס וואס ברענט אים אזוי אויסצומעקן די גאנצע פלאץ? ס'ברענט אים ווייל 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 דאס מ'דארף דא מ'דארף דא נעמען נקמה. איינער איז דא געגאנגען און יא ניין, נישט נאר דעם, ער איז געקומען די גאנצע כמוש האט מיך געגעבן, כמוש האט געטון, כמוש האט אהער, אויב אזוי איז דארף מען דא נעמען און אויסמעקן די גאנצע פלאץ, דאס איך מיין ס'איז א unique פלאץ, ס'איז א unique זאך, פשוט ס'איז א מתנה פון הימל די אזא, האסט דא האסט דא די אנדערע זייט פון די puzzle, ווען וויפיל מ'האט, מ'האט נישט אבער מען האט דא א one in a million אז דו האסט דא די אנדערע זייט, עס גיבט דיך אזויפיל פערספעקטיוו, עס גיבט דיך אזויפיל context פאר מלחמה וואס וואס איז אזוי פארנעפלט, ס'איז דא א פארנעפלטע מלחמה דא וואס איז נישט קלאר וואס די objective דא איז, אבער דא האסטו, check it up yourself, קענסט עס google ען, מצבת משה, ס'איז זייער אינטערעסאנט. אין any case איז דאס איז עכ"פ דאס גיבט דאס גיבט context אויף יענץ, און יא. meaning ס'איז אויך מסביר אויב מ'גייט אדורך די שטעט וואס ער האט דארט איינגענומען, איז דא געוויסע שטעט פון אדום אויך, זענען ממש אויף די border פון אדום, און דארט קען שוין זיין, יעצט פארשטייסטו שוין פארוואס מלך אדום איז א ally, א נאטירליכע ally דא, אדום איז נישט קיין גרויסע אוהב ישראל, יעצט אדום איז אויך א vassal state פון פון ישראל, אבער again איך ווייס נישט ער וואלט געגאנגען fight ן און נעמען זיין, ער איז דא געגאנגען fight ן עד הסוף, לכאורה איז דאס אויך ווייל מען האט אוועק גענומען זיינע שטעט אויך. פיין. ויהי בבוקר כעלות המנחה. והנה המים באים בדרך אדום, ותמלא הארץ את המים. וכל מואב שמעו כי עלו המלכים להלחם בם, און מואב האט געהערט. ויצעקו מכל חגור חגורה ומעלה ויעמדו על הגבול. בקיצור, צו שמונה ווי מען זאגט ביי אונז. basically מ'האט צוזאמגערופן יעדער איינער, יעדער able bodied man זאל קומען fight ן. וישכימו בבוקר והשמש זורחה על המים, ויראו מואב מנגד את המים אדומים כדם. פון די vantage point פון די אדומים, פון די, I'm sorry, פון די מואבים, האט אויסגעזען די וואסער ווי רויט ווי בלוט. so ס'איז דא הסברים פאר דעם, על פי דרך, ס'קען, ס'קען זיין אזא phenomenon, אז ס'קען זיין פארוואס ס'האט אויסגעזען עקסטערע רויט, אבער פארשטייט זיך אזוי ווי די וואסער איז געקומען, די flash flood איז געקומען פונקטליך על פי נביאה, איז די זאך איז לכאורה געווען א setup, יא, meaning אז עס זאל אזוי אויסזען, ויאמרו דם זה, ס'בלוט, החרב נחרבו המלכים, ויכו איש את רעהו ועטו לשלל מואב. so basically ס'זעהט אויס זייער אינטערעסאנט, ס'זעהט אויס די מואב האט האט אפגעטייטשט כאילו אז ס'איז געווען דארט א inner fighting צווישן כלל ישראל מיט אדום מיט יהודה, ס'איז דאך דא דריי armies דארט, יא? so זיי האבן זיך זייער אייגענע problems, זיי מסתם הרג'נען זיך איינער די צווייטע וועגן דעם גיסט בלוט, איז אויב אזוי. עס איז אונזערס, בשעת זיי הרג'נען זיך איינער דעם צווייטן, we can go and take it. ממילא זיי זענען אריינגעקומען און למעשה they walked into a trap. ויבואו אל מחנה ישראל ויקומו ישראל ויכו את מואב ונסו מפניהם ויכו בה והכות את מואב. וערים יהרסו וכל חלקה טובה ישליכו איש את אבנו בלב וכל מים מים יסתיימו וכל עץ טוב יפילו עד הושר אבניה בקיר חרושת חרוסת ויסוב יקלום ויקיעו. okay, איך וויל stop ן דא פשוט ווייל איך קען באשטיין די לעצטע פאר פסוקים אפילו מ'האלט נאר צום סוף, מ'קען נישט ענדיגן so לאמיר דא stop ן. פיין, מ'וועט דא stop ן און מארגן וועלן מיר ממשיך זיין אם ירצה השם, דינסטאג איז נישטא קיין שיעור.